Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin terus gencar melakukan penegakan pembayaran retribusi pasar tepat waktu kepada pedagang di pasar-pasar tradisional yang berada di bawah naungan pemerintah Kota Banjarmasin. Ini sejalan dengan Peraturan Daerah Banjarmasin Nomor 6 Tahun 2020 tentang retribusi pelayanan pasar. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin terus gencar melakukan penegakan pembayaran retribusi pasar tepat waktu kepada pedagang di pasar-pasar tradisional yang berada di bawah naungan pemerintah Kota Banjarmasin. Ini sejalan dengan Peraturan Daerah Banjarmasin Nomor 6 Tahun 2020 tentang retribusi pelayanan pasar. Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihram Mubtesar, wayah ditakuni Prima TV kamarian Kamis, 18 Agustus 2022 memadahkan, Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin terus mensosialisasikan pada pedagang di pasar-pasar milik pemerintah kota terkait pembayaran retribusi pasar supaya dibayar tepat waktu. Sosialisasi nang menjadi kegiatan rutin dalam menjalankan tugas penegakan pembayaran retribusi ini, ujar Ihram Mubtesar, bertujuan untuk mengingatkan bubuhan pedagang agar ingat membayar retribusi pasar. Bagi nang menunggak membayar retribusi pasar, maka akan dilayangkan surat pemberitahuan pada pedagang. Bila sampai 7 hari kadada respon dari pedagang, maka kembali dilayangkan surat pemberitahuan kedua. Jika masih belum ada tanggapan, maka kembali dilayangkan pemberitahuan ketiga. Jika surat pemberitahuan ketiga kada jua ditanggapi, maka Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin akan melakukan penyegelan pada kios atau lapak pedagang tersebut. Menurut Ihram Mubtesar, sudah ada beberapa kios maupun lapak pedagang nang disegel, yaitu di Pasar Pandu Banjarmasin Timur, Pasar Kesatriaan Banjarmasin Timur, wan Pasar Gedang Banjarmasin Tengah. Ini memang sebenarnya pekerjaan rutin untuk semua pasar milik pemerintah Kota Banjarmasin. Jadi kami terus menyampaikan atau memperingatkan para pedagang yang menempati toko, kios, bak, los yang ada di pasar-pasar milik pemerintah Kota Banjarmasin untuk membayar retribusi sesuai dengan waktunya. Dan apabila ada pedagang yang kelupaan atau misalnya belum membayar retribusi, biasanya kami akan melakukan atau melayangkan surat peringatan. Surat peringatan itu ada tiga. Surat peringatan pertama, apabila tidak diindahkan dalam 7 hari, akan kita sampaikan SP2 sampai dengan surat paksa. Nah, surat paksa waktunya 7 hari juga. Kalau misalnya belum mengindahkan juga, maka kami akan mengirimi surat keempat, yaitu surat pemberitahuan penyegelan. Alhamdulillah, apabila kami sampaikan surat pemberitahuan penyegelan, itu banyak pedagang yang melakukan pembayaran. Nah, hanya saja memang ada beberapa pedagang yang sama sekali tidak mengindahkan surat-surat kami, jadi terpaksa kita melakukan tindakan penyegelan. Ihram Mubtesar menambahkan, triwulan kedua tahun 2022, target retribusi pelayanan pasar nang ditargetkan sebesar 8,5 miliar rupiah sudah tercapai, bahkan bisa melampaui target hingga akhir tahun nanti.